Вай элчано дийцина-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь деана долчу хьадисехь: «ما نقصت صدقة من مال». Ахь сагӀина хӀума еллера аьлла, хьан ахча, хьан даьхни эшаме дахана ма дац хьуна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъдолуш совдоккхуш ма ду и АллахӀ Дала, беркаташ совдохуш ма ду АллахӀ Дала. «وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا». АллахӀ Дала шен лай совваьккхина ма вац, и лай шен бусалба вешина къинтӀера валахь, муьлхха а хӀумангахь, шега цхьа хӀума дӀадекъалушшехь, шен бусалба вешина АллахӀ дуьхьа и къинтӀера валахьа, АллахӀ Дала сийлаллехь бен и соввоккхуш ма вац, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله عز وجل». Цхьа а АллахӀан хьалха, хаза АллахӀе хьаставелла, АллахӀан хьалха охьатаьӀна ма вац цхьа а, АллахӀ Дала и даржехь соввоккхуш бен.